Hi guys, norok jotono lamsugo taisa ani kwtal vlog o, hinkhe norok bahai tong, kha khaio kaham no tongnai hinwi. Hinkhe ang tabuk phung aisiri siri vlog start khaio, norok jotono phung kaham. Hinkhe ang tini ni vlog o hinkhe norokno ang muikhon ni recipe phunuknai hinwi tabuk vlog start khaio do, muikhon. Muikhon no ang, muikhon kisa bura wngjak ta, tamo hwnkhe thalik bwthai hai wngjak. Hinkhe oboni recipe phunuknai, hinkhe tai kwlwi, bwthai kwlwi, oboni bo recipe phunuknai, duita recipe phunuknai ang tini norokno. Hinkhe norok kisa vlog no choya sak nai tongdi do, naina muchung khai, baksa to chakhana, baksa to chaya khana, hinkhe ang norokno share khainai tini, hinkhe norok nai tongdo. Ko muikhon, hinkhe o jagani je bwthai, obono ang norokno phunuknai oboni recipe do. Hinkhe ang alada style khe phunuknai. Norok khaida chakha, aphuru comment khe sadi. Ano comment khe sadi. Hinkhe ang swnam bai gana. O je ingko tongmani no rai khibi o. O bwthai obono simi narwgo ta iko. Bwthai khajakno hinkhe hai khe khibi ri nao ang. Iko, hinkhe taibo hinkhe oborok hinkhe kwlwi khe oroni bo kwrak kwrak no raui sotonwi khibi o dabo thio rwui. Swnam bai gana ang. Iko naidi. Angko eko swnam bai kha to, hinkhe tabuk ang obono suoi hinkhe nai. Angko recipe suru khainai norok nai tongdi do. Bahai khe khai step by step nai tongdi, hinkhe norok bo chai mano twi khlaiwi. Onek tasty wngo recipe, hinkhe norok nai tongdi. Boksai rwkha, rwnani bagwi se boksai rwo. Sidok khaina gana swkang, hinkhe oboni pore malainai norok. Hinkhe tai kaisa obo swnam gana kwlwi, obo bisingni kwlwi narwkmani. Obono khai ang swnam gana, obono bo songnai. Oboni khe, o, daily, daily chamani style khaino songnai obo khai. Hinkhe o ang thaisingo wngkha mani khe onek mas pore o ekbar chajago ta. Hinkhe chaya se. Chaya kha ang le onek din kakha chajakya. 5-6 mas kakha na chajakya. Hinkhe obo swnam bai gana ang. Omo hai kwlwi aswk bisingni wngkorok khibina nangya besnarok. Kwlwi bwla. Mai bo kutuk tongo, hinkhe mui bo kutugwi tongo, yang bo hinkhe eko ready wngbaikha, tai kaisa recipe. Abo khe baja khai rwnai do, obo khe ani bwsani bagwi baja khai rwnai. Moso rok aswk rwglak kom rwnai, hinkhe obo khe ang chana bagwi recipe do. Hinkhe obo khe moso kwbang khai rwnai. Siddo khai tikhlai baikha do, obo tabuk karai taisa boksai rwkha, hinkhe tamni hinkhe siping, siping yogwi nangana do, siping bo nangnai, o recipe khaina bagwi siping yakasa rwnai. Aswk nangglak, kisa. Karai kosom, obo kaskakliya kosom. Taisa boksai rwkha karai. Hinkhe tamo khe tabuk khe moso yogwi nani moso. Moso yok bai gana hinkhe tai kaisa mui songana obo. Obo songani. Obo songchani. Oboni bagwi, o muikhonni bagwi naidi, siping, hinkhe moso berma, hinkhe tai nangnai som moso, som nangnai ta. Iko. Moso gurang kha, abo tabuk khai side o tongana abo. Abo side o tongana, abo tabuk siping, siping ready khaigana. Siping ready khaina bagwi, abo bailing nangnai. Gura khaina bagwi ta siping no. Hingkai ani wngkha bo kwrwi. Omo bai siping no. obono ready khaikha do, oboni kaham khe nai tongdi norok, obono bahai khe khai. Hwnkhe obo ahai khe nao yago twi sebwi khibina nango. Wa twi no kaham khe sebwi khibina nango. Oro kunu silangna kwrwi. Twi kaham khe sebwi khibi khe se bisingni taste rok wngkhanai. Obo recipe wngkha hai khai. Ahai khe twi sebwi. Ahai khe twi no sebwi khibi ta. Muikhonni mosodeng se abo. Chwng khe laksu hinta laksu. Hwnkhe ahai khe sebwi khibi khe onek thogo twi rok. Bisingni twi khibi rwna nangkha. Kongrai mankha mosok wngwi. Ani buchuk twi thangkha. Ahai khe twi thang. O twi no khibina nango. Ko, hai kha, abono tei khibina nango. Asta kwran khaina nango. Hwnkhe abo bising wngkha kha, hwnkhe abono tabuk wngkha nang. Tei wngkha kaisa bwla som rwi bulnai tabuk khai. Som rwi bulwi. Twi tongkho twi. Kwran wngna nangmani twi. Eko obo khibina nango sikana, ang ordek khibika, hwnkhe baksa khibi manliya bwla. O kwrak kwrak khe bisingni besna nokhormani bura abo chaimaya. Hwnkhe aboni pore hwnkhe siping. Eko obo khe mosodeng bo, obo khe siping. Hwnkhe tabuk ang swkang mosodeng bai bunai. Swkang mosodeng bai kaham khe bului nanai. Mosodeng kaham khe nanai. Tabuk hinkhe mai rok chaya kho do, mui rok songbai kha ta, mui duita songbai kha, norok nugwi mankha na, nukha na, hinkhe ang tabuk hinkhe balti twlangwi ma rwi sinai buini nogo. Pesi nana bagwi tam hinkhe mela hino chwng khai, hinkhe ani bwsai chwng khe pesi hino hinkhe ang obo naina bagwi balting tunsai rinai, hinkhe pai mana o ta magana rok maya chini para kha pai se mana jao wak pusinai bangmani, aboni bagwi hinkhe tabuk ang thangana hinkhe oroni phai mai chanai norok nai tongdi do. Ani mui, mai mui khuli twi phaikha, abo khe ani bwsano bo rwnai. Ang saichung chabai glass mai kwbang. Chagana do. Thogo, thogo. Norok bo. Engko. Chaya khong kai khai chani de onek thogo. Jara chanai rok to sai mano. Busuk thok, muikhun mosodeng, laksu. Inde baja bo thogo. Nung tani akhe goi khulo. Non mai jari ang. Thang, thang, thang. Mai jabai jama chung. Abo khai kosom mui miya horo ang songwi chamani. Obo thogo.